Añárar Háfez Yasinore zodi zinda tákde óile, tui gosái di farodde óile, tottú ziyán lagibo, yián añára dibolla razi así. Ar e bafottu kessú hotá hoi faijjum, one kiyó alim gori bebare. Háfez Yasin no hole. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Alim gori. Mari félai de, mari félai de, yián no ne. Te tuáñra zon akkuwa zokka lain mare sudur sudur gal baijjó ne, behaza gal baijjó ne, kiyá de mane fua wala sip gori zargoi. Tuáñra tui na dórile akkuwa zokka online mane hoiyó, te nili bade, te bade hoiyó. No maitti mari félaiye zogare diyan kalla hode. Zibon ot itara mar Mogor ikka tani homon no mui. Sóiyi gan homon, Moge honó uggwá musolmane na mari félai de nai. Ar gine dóille motto zogare de mari félai de. Itara honikkare mariyo no bole zogare no de. Assalamu alaikum báiyain. Aijja zibá niki Alingir bái, Cáre Fárir ukkora asé, itarar befare kessú hotá hoiyum, uore hodún manúic dehón nuwa. Ítara hañsé zaiyum añí, ítara ki hoódde, ítara loi kessú discuss goijjum, bicí mozar video, video furan diben saiba, ar video share goriba, cóno añí fuza gori. Aiyó sai. Assalamu alaikum. Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuhu. Onora ken asón? Tóile añí aiccí de, ekkán zoruri hóbor loi ene, zibá niki Alingir, Alingiror ekkán video faiyí, bicí cúndor hotá hoiyé, aijjó no mori zinda asé, ítara no maribó. Tóile Alingiror befare kessú hotá hoiyum añí, ar onorattú kessú hotá hoiyum, onora bicí cúndor gorí zuab diba de óile bicí kúci óiyum. Tóile cúrur modde Alingire ehón hoiyé aijjó zinda asé buli hoór, ín sombonde ki hoó ne? Háfez Yasin zinda asé buli hoór, Alingir, ó bái. Tui zinda tákde óile fua ware tottú keéngorí basa foribó de, koum hísabe, nizor bái hísabe, keéngorí basaibálla buli tui zodi kucíc gorí faros de óile, tottú ki lagibó de, yián añára goríbálla buli razi así. Tui fua wa e áte dibi, ó áte tottú zi lagibó, yián añára gosái diyum tore. Tóile Alingir bái, hoitó sádde mori giyé, mui zehón zinda asé, aijjó kessú no goré. Tóile ehón hoitó sádde tuáñi endilla uggwá híru boni zaiba goi, zinda niki tuñí fulo Ruáinggallar matá taj boniba. Tuáñra tuñí suwari gorí faroba, request gorí faroba, tuáñr sombonde zodi se nela di faijjó de óile añára fulo Ruáingga kúci óiyum, ar óiba nela tui se kessú lager, no lager, yián añára hoi fariba, incállah. Añára híyanor modde yó toiyar así, tuñí ki soó no soó. Ek háte tuáñr sisgin diyum, ar ek háte tuñí fuabare ar zahat foóñsai diba. Tóile héndilla óibo ham, tuñí añárar loi contact gorí ene aái fariba, incállah, tuñí ziyán soó yián faiba. Toi arekka hotá hoitó de, ziíne niki Alingir báiyoré social mediar modde gail tail der maincé ar gail di félaiye, ín sombonde ki hoó tuñí? Yián gail ziyán diye, yián te ógiyoi, bout gussát goijjé. Ó, ehón Alingir, toré gail didde no bái, añára toré request gorídde, añárar Háfez Yasinore zodi zinda tákde óile, tui gosái di farodde óile, tottú ziyán lagibó, yián añára dibolla razi así. Ar e bafottu kessú hotá hoi faijjum, one kiyó Alingir befare. Háfez Yasin no hole. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Alingir bái, onora hoitó sádde, añár bái Yasinore zodi zinda asé de óite gele, tui bái, meherbani gorí ere hamman gorí de bái, tottú ziyán lage yián añára kucíc gorí, kucíc gorí ere añára kucíc gorí, kucíc gorí. Tóile ibá hoódde ki Alingir toré bekkúne request gorédde, zene farse ene bebohar nela de, duniyar modde uggwá híru bonibi, tolla bicí dua faibo. Ar ziíne niki toré social media gail diye hín demakot no loibi ar no dibi yó, incállah. Añí e message or modde mela gorí di, tará koumore Alingir báiyor tuáñra galagali no goríba, incállah. Alingir báiyor átor modde mamala, incállah, Alingir báiye sailé faribó. Ar uggwá bái asé, añár dháke ibáttu kessú zoruri. Alingir zibá asé, íbar ki hoitó só tuñí, Háfez Yasin aijjó bóle ziyánat asé. Assalamu alaikum, Alingir. Toi añárar bái Háfez Yasin, zennó añárar koumi bái ziyánat asé hoór, yó uggwáre tuñí sailé, tuñí nizor mukó hoiyó de, yó uggwá aijjó ziyánat asé, tuáñra giya goródde, tuáñra guccá kutuli de, óra tó lain dile dile hoiyé de, toi tui zodi kiyó bái, yó uggwáre uddár gorí di faros, tui ziyán soós yían dibolla beggúne toiyar así, incállah. Macállah, macállah, bicí kúci laiggé. Fottí uggwá báiye hoór de ki, Háfez Yasinolla ziyán sai yían añár holiza sailé, añár holiza dibolla toiyar así. Wah, keén añárar Ruáingga koum, Allah dile agor, age hoilla accíl hoi no fari, ehónor zugor modde bekkúnor dilor modde saf, fresh, yíanolla buli bekkúnore cúkuriya gorí rai. Toi hár uggwá maincé hoó de ki Alimgir ussór modde dil sailé dil di félaiyum, holiza sailé holiza di félaiyum, foran sailé foran di félaiyum, en hoó de uggwá giya de asé Háfez Yasin. Aijja Háfez Yasin olla tui Alimgir sailé yó bout kessú gorí faribá, incállah. Alimgir bái, añár video yián faibar tót tui añár loi contact gorí fariba, añár nam Nur Kamal, one añáre sino oboicce. Tóile añár video gán bec bec gorí share goró, onorar ekkán request de ki, Alimgir báir hañsé foijjonto añár ei video gán foóñsaiban bazi ól. Kiyólla? Aijja añárar fulo Ruáingga zibá Háfez Yasin asé, íballa háner ocánti dahár. Tóile ehón last message one añár koumore ki diba de one hoó. Alimgir, toi tui e video yián fúniyore contact gorí aibi, tottú ziyán zorurot lage, ó bái, yián toré añára dibálla razi así, uggwá Kurani háfez, háilla duniyaittú zonor foró sina gán loi meriye no háibo, en uggwá háfez, ó bái, raijje zettót basi asé hoór, tóile tui Allar waste háfez sáb uggwáre uddár gorí de, toré añárattú zikká gora fore, eddur goijjum, toré yián request. Ok, cúkuriya. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.